Сьогодні декілька сотень криворіжців вирушили до столиці, під офіс компанії НАК «Нафтогаз» для того, щоб відстояти своє законне право на тепло у власних оселях. За допомогою народних депутатів вдалося потрапити всередину і провести переговори з представниками компанії. Криворіг продовжує боротьбу тепер у столиці. Сьогодні перед офісом «Нафтогазу» людно й гамірно. Активна громада міста вимагає гарантій подачі тепла криворіжцям, які є споживачами державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Криворіг замерзає, тобто ми всі вимагаємо тепла. 10 градусів, 8 градусів. Школи не работают, садики закрыты, все на карантине, потому что деток невозможно вести в садик, потому что холодно очень. Вся загвоздка только в государственном предприятии, которое не дает тепло криворожанам. Страшная ситуация. 8 градусов в группах тепла. Дети сидят с бутылками теплой воды. Четверо детей на дитячий садок. Це такого ніколи в житті не було. Ніколи. За такі гроші, як ми платимо за опалення, я думаю, що тепло має бути. Нам пред'являють долги за газ, яких у мене лично їх нету. І я оказався заложником, моя сім'я. Терпіти так неможливо. Вони собі зарплати крутять, накручують, от, перечисляють вже в ті самі батькам і матерям, от, а ми терпимо. Дотримали слова й народні депутати Костянтин Павлов, Андрій Гальченко. Учора вони пообіцяли добиватися дотримання прав криворіжців у Києві. Сьогодні разом з людьми в столиці домагаються діалогу з газовиками. У «Нафтогазі» людей зустрічають з дипломатичною гостинністю. Обіцяють невдовзі впустити мітингувальників до головного офісу, але тільки в супроводі нардепів. Спілкувалися з головою правління «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим та його першим заступником Сергієм Переломою в тісному колі журналістів. Діалог вийшов конструктивним і відвертим, але нелегким. У «Нафтогазі» наголошують, торік компанія вже укладала з Криворізькою теплоцентраллю договір реструктуризації боргу. Та платити теплоцентраль забула, тож віри цьому підприємству немає. Компанія була в банкрутстві, компанія нарушила графік і зараз позицию компании мы тоже не понимаем. После выхода из банкротства открылся путь решения проблемы, чего не хватает для новой реструктуризации, на которую мы, как «Нефтегаз», готовы. Но есть требования закона. В законе четко написано, должна быть гарантия. Нам нужна чья-то гарантия, что этот договор будет выполнен. Проблема этого конкретного предприятия в полном отсутствии какого-то нормального менеджмента. Ройзман сказал, забирайте теплоцентраль. Скажите мне, пожалуйста, как можно забрать акционерное общество, которое оформило и дебиторку, и кредиторку, мы понимаем, о чем мы говорим, да, в виде акций. Город должен на себя взять эти 1,5 миллиарда, которые накоплены уже путем самостоятельной хозяйственной деятельности теплоцентрали под руководством фонда Держмайна, как город на себя может быть взять. Более того, то, что касается, вы говорили, что в отношении гарантии, да, мы сами общались с руководством теплоцентрали тоже. Мы обращались даже в Государственный банк, Сберегательный банк Украины. Нам сказали, положите на наш счет эти 400 миллионов, и мы вам дадим банковскую гарантию. Городу как? Снять с зарплат медицинских работников. Мы не можем посмотреть, куда уходят деньги, каким образом распределяются счета. Это все закрыто. То есть доступа местная власть сегодня туда не имеет никоим образом. Мало того, хочу сказать, с 2013 года, когда предприятие перешло на взаимоотношения между потребителем и поставщиком, то есть они непосредственно забирают эти деньги, они нарастили долг в 1,9 миллиарда гривен вот за этот коротенький период. Что там происходит на самом деле, мы не знаем. Я не совру, у меня бывает сейчас каждый день мэры городов, директора АТЭЦ, представители органов управления, то есть у меня дверь не закрывается. Я вам открою секрет. Криворожская ТЭЦ у меня не было в этом году. Их не волнует, что в городе и как тепло или не тепло. Подписать договор с компанией, которая даже не является, не хочет ничего делать, это в принципе невозможно. Хорошее там английское выражение, что танцевать вальс должно быть два человека. Голова правління «Нафтогазу» шокований таким безвідповідальним ставленням менеджменту теплоцентралі до проблеми, яка зачіпає півміста. Это впервые на моей практике, когда мы пытаемся решить проблему предприятия в полном отсутствии его менеджмента. Я таких случаев не видел за 4,5 года ни одного. Это самый уникальный случай. Лечить больного в его отсутствии. В результаті годинних переговорів було прийнято рішення про позачерговий розгляд проблеми боргів Криворізької теплоцентралі і лімітів від «Нафтогазу» на спеціальній урядовій нараді. Про це доповіли людям нардепи одразу по завершенні зустрічі. Вони готові сьогодні вести переговорний процес із фондом Держмайна,
и с кабинетом министров. И сейчас по поручению руководителя первый заместитель занимается непосредственно этим вопросом. Наша позиция осталась неизменна. Мы требуем, чтобы у жителей Кривого Рога было тепло, гарантированно весь отопительный период, для того, чтобы они не переживали, что завтра они замерзнут, замерзнут их дети и родители. НАК «Нафтогаз Украины» ответил, что предприятие «Криворожская теплоцентраль» ни разу сюда не приехало с этой проблемой. Сегодня будет собрано у Зубка внеочередное совещание с участием непосредственно предприятий и фонда государственного имущества для того, чтобы эту проблему сегодня-завтра решить раз и навсегда. Учасники акції не збираються складати зброю, в громаді переможний настрій. З міста телефонами отримують звістки від близьких та родичів. Будинок за будинком теплішає в Кривому Розі. Крига сунулась, кажуть люди. Яна Богославська, Олександр Хрищенко, Борис Торохтій, Микита Бабенко. Зі столиці спеціально для програми «Цей день».